Hello everyone, good day. Welcome to our class. Again, this is English for Hotel and Tourism Industry, and today's lesson would be about answering questions. So, in this chapter, you will learn how to ask questions and how to respond to questions asked by clients or tourists in a polite way. Because as a tour guide, every day would be a challenge. And I think for you, the greatest challenge would be you need to communicate with your guests, with your clients in English, and you will be dealing with international clients. Now, if you know that your English speaking skill is poor, then you need to start practicing to improve your English communication skill. How are we going to do that? Of course, it helps if you're familiar with some of the questions you get asked as a tourist and how to respond them. So that is our goal today. Okay? It helps if you can anticipate the question and you know how to answer the question well, because this would help you and your client understand each other and your work would be smooth. Okay, let's get started. So don't worry again for those who don't understand English. Don't worry, because in this lesson, I will be speaking in two languages, English language and Thai language, so we better understand each other. So let's get started. Now, I have listed some of the most common questions or sentences that a tour guide get to ask. Let's start with the first question. Okay, this one. This question, easy. In a situation wherein you see a client and easy, or you could tell a client has question in his or her head, but he or she is not able to deliver the question because she is not confident, or maybe she's confused or he's confused. Now it's your job to approach them and to raise the question yourself, okay, by saying คุณมีคำถามไหมคะ คุณมีคำถามไหมครับ In English you say, do you have a question, sir? Do you have a question, sir? Do you have a question, madam? So sir for man, madam or ma'am for a woman. And then if you see someone raising his or her hand, มีคนยกมือใช่ไหม That means that they wanted your attention เขาต้องการความสนใจของเรา หรือเขามีคำถามหรือเปล่า หรือเขามีปัญหา They have a problem, they want your attention. And how to respond to that? You just say, in English you just say yes, yes, yes นี่ใกล้ๆแบบคะมีอะไรไหมคะ You don't say what ถ้าเราบอกว่า what นี่มันไม่สุภาพนะคะ It's impolite to directly ask a person what if they raise their hand and you say what, so it's impolite. The right way to respond is to say yes. Then again, observe the right tone of your voice. ต้องใส่เสียงถูกโทนด้วยนะคะ ห้ามใส่เสียงสูงว่า yes yes คล้ายๆแบบเราไม่ชอบที่เขาเลือกความสนใจของเรา You have to say yes, yes, yes เสียงนี้มันบอกว่าเราพร้อมที่จะฟังนะ We are ready to listen and we are ready to help or answer the questions. Yes, not yes, แบบ sarcastic. Okay, the third one. The third one would be like in situation wherein you wanted to ask the person ว่ามีอะไรให้ช่วยไหมคะเราดูสถานการณ์ของลูกค้าไปแล้วว่าแบบลูกค้าน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหรือลูกค้าน่าจะต้องการความช่วยเหลือเนาะเราอยากถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหมคะ In English you just say, is there something I can help you with? Is there something I can help you with? มีอะไรให้ช่วยไหมคะ Is there something I can help you with?
Is there something I can help you with? Easy enough. Okay, next. ถ้าลูกค้าถามไปแล้ว แต่เราอยากให้เขารู้ว่า เราไม่ใช่เป็นคนที่รู้ทั้งหมดนะ แต่เราจะพยายามตอบคำถามนี้ได้ right you want to say ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อตอบคำถามของคุณนะคะ I will do my best in English you just say I'll try my best to answer your questions I'll try my best to answer your question or you can say I'll do my best to answer your questions ใช่ ฉันจะพยายาม It means we are enthusiastic about the question we're interested เราก็สนใจอยู่นะ เราก็ร่าเริงเราก็แฮปปี้ที่จะตอบ แต่เราจะพยายามเต็มที่ แม้ว่าเราเป็นคนที่ไม่รู้จักทั้งหมด we don't know everything about that certain particular question แต่ว่าเราจะพยายามให้ได้อย่างเต็มที่เต็มที่ is like our best so easy เนาะ why do we have to answer this way ทำไมต้องตอบแบบนี้ เพราะว่า remember ความเป็นพอใจของลูกค้าเป็นสิ่งที่เราอยากต้องการ we want to satisfy our customer we want to make our guests happy and if they feel and if they can see that we are doing our best they will be satisfied and happy about it because they understand right that we did our best already it's better than just saying จริงๆแล้วฉันไม่รู้นะคะ it's better than saying actually I don't know the answer to that question actually I can't answer that question อันนี้มันให้ความรู้สึกว่าเราขี้เกียจไม่อยากคิดเลย we don't want to answer the question we're lazy to to even try to think of an answer so there you go that's the reason why okay or maybe sometime you want to say ฉันกลัวว่าฉันจะไม่มีคำตอบสำหรับคำถามของคุณ sometimes you'll be put in a situation wherein you really don't know the answer แบบไม่รู้เลยนะ if you're in this situation นะ if you're in this situation do not pretend that you know ถ้าเราถูกในสถานการณ์ที่เราไม่รู้จริงๆห้ามพยายามแสดงออกว่าเรารู้ห้ามหลอกลูกค้าว่าฉันรู้เนาะแล้วก็พยายามตอบ no why it will come back to you มันไม่ดีนะคะมันมีวิธีง่ายที่เราสามารถบอกกับลูกค้าว่าเราไม่รู้จริงๆ in English you say I'm afraid I don't have the answer to that I'm afraid I don't have the answer to that ฉันขอโทษนะแต่ฉันกลัวว่าฉันไม่สามารถตอบคำถามของคุณจริงๆthat's the nice way of saying it instead of saying I don't know directly you say I'm afraid I don't have the answer to that ฉันกลัวว่าฉันจะไม่มีคำตอบสำหรับคุณสำหรับคำถามนี้ให้คุณจริงๆ okay next okay if the guest or a customer ask a very interesting question ถามว่าโอ้นั่นเป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะคะ we're happy that they asked the question โอ้นั่นเป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ in English you say that's an interesting question that's an interesting question อันนี้ไม่ใช่ interesting นะคะ it's not interesting it's interesting interesting สามพยางค์ interesting question
That's an interesting question นั่นเป็นคำถามที่น่าสนใจ Yes next ต่อไปนี้เป็นกรณีที่เราอยากบอกว่าขอโทษนะฉันไม่รู้ใช่ไหมบอกว่า or maybe when you wanna say ฉันหวังว่าฉันจะรู้คำตอบสำหรับคำถามนี้แบบ but we wanted to tell the guest that you know it would be better if we know the answer of the question because we would really we would love to share it to them or to tell them the answer to that question แต่ we don't know แต่เราไม่รู้ in English you say I wish I knew the answer I wish I knew the answer knew นี้แปลว่าฉันรู้มันเป็นอดีตคำศัพท์ของ know K N O W know รู้อันนี้เป็นอดีตของมันนะคะ I wish I knew the answer ฉันฉันฉันว่าฉันรู้เนาะถ้าฉันรู้ฉันจะตอบคำถามของคนแน่นอน like if I just know I would love to tell you the answer ประมาณนี้มันคำตอบที่ยังสวยงามมากกว่า I don't know ใช่ไหมโอเค next if a guest or customer ask you a very difficult question difficult แปลว่ายากมากนี่มันมีสองคำศัพท์นะ we have T O U G H T O U G H and what tough or difficult D I F F I C U L T difficult tough and difficult ความหมายเดียวกันนะคะแปลว่ายากมากถ้าเราบอกว่าโอ้ลูกค้านั่นเป็นคำถามที่ยากมาก in English you say that's a tough question that's a difficult question no that's a tough question that's a difficult question มันเป็นคำถามที่ยากมากค่ะ okay if you wanted to say ฉันจะต้องตรวจสอบรายละเอียดเรื่องนี้ต่อไป okay if you want to tell them ฉันจะต้องตรวจสอบรายละเอียดเรื่องคำถามนี้ต่อไปแบบ you need time or you want to further investigate or look into a certain issue or you want to find more information about the matter you say I'll have to look into that further I'll have to look into that further ฉันจำเป็นต้องตรวจสอบหรือศึกษารายละเอียดเรื่องนี้นะคะเพื่อให้ทุกคนสองฝ่ายเข้าใจกัน and this is really important นะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจสถานการณ์หรือปัญหาของลูกค้าเนาะแล้วก็เราแก้ไม่ได้ we cannot help them if we don't understand the situation if we don't understand their concern so it's important for us to take time to investigate the matter and dig deeper to be able to resolve their problems มันจำเป็นจริงๆถ้าเราอยากแก้ไขปัญหาของลูกค้าอย่างแท้จริงอย่างแน่นอนเราก็ต้องใช้เวลาที่จะเรียนรู้ศึกษาเรื่องละเอียดของปัญหานั้นว่าปัญหามันคืออะไรจริงๆแล้วก็ค่อยจัดการสถานการณ์นั้นค่อยจัดการปัญหานั้นอย่างชัดเจนว่ามันเป็นแบบนี้โอเค next ต่อไปเนาะ if you want to say ฉันจะต้องทำใครบางคนเกี่ยวกับเรื่องนี้ like maybe you get asked and you know that you are not the right person to answer the question เรารู้ว่าเราไม่ใช่เป็นคุณถูกหรือเป็นคนที่ดีที่สุดที่จะตอบคำถามนี้ได้มีเพื่อนร่วมงานที่แบบ
เขาเน้นกับเรื่องนี้เขารู้เรื่องนี้ so we have to tell our client our guest our customer เราก็ต้องแจ้งลูกค้าว่าแป๊บหนึ่งนะมันต้องทำกับเพื่อนคนนี้เขาจะตอบได้ in English you say I'll have to ask someone about that I'll have to ask someone about that remember I told you earlier that you and I should not pretend นะ that we know everything ห้ามพยายามแสดงตัวอาการว่าเราเป็นผู้รู้เรื่องทั้งหมดห้ามเลย it's a no in this business okay so I'll have to ask someone about that I'll have to ask someone about that okay next กรณีที่เราไม่เคยได้ยินคำถามของนี้มาก่อนใช่ไหมเราบอกว่าฉันไม่เคยถูกถามแบบนั้นมาก่อน nobody asked you the question before ไม่เคยมีคนถามไม่เคยได้ยินคำถามนี้ how are you going to say that in English easy I've never been asked that before I've never been asked that before เมื่อก่อนไม่เคยถูกคำถามนี้เลย okay yes never been asked ต่อไป okay next this one is important this question I think this question no this isn't a question this sentence is important especially for you you know already that your English isn't very good but you can speak English ใช่ไหมเรารู้ว่าระดับภาษาอังกฤษของเราไม่ fluent นะไม่แบบระดับนานาชาติหรือไม่ระดับแบบมากๆที่สุดแต่เรารู้พูดได้เข้าใจได้แล้วก็เราอยากบอกลูกค้าว่าภาษาอังกฤษของฉันอ่อนนะฉันไม่เคยเข้าใจคำถามของคุณin English you say pardon my English I don't quite understand your question pardon my English I don't quite understand your question pardon my English แบบขออภัยนะคะสำหรับภาษาของฉัน I don't quite understand แบบฉันไม่เข้าใจเท่าไหร่ฉันไม่เข้าใจเท่าไหร่สำหรับคำถามของคุณแบบลูกค้าถามไปแล้ว in English ใช่ไหมในภาษาอังกฤษแต่เราพยายามฟังอยู่แต่ว่าแบบจับเอาคำศัพท์ยากมากเราก็อยากให้ลูกค้าทราบว่าสาเหตุที่เราตอบไม่ได้ไม่ใช่แค่ว่าเราไม่อยากตอบจริงๆแล้วเราอ่อนด้านภาษา so yes you just say pardon my English I don't quite understand your question so if you tell your client that you don't quite understand them because of your ability to understand the language they will rephrase the question and try to use simpler words ใช่ไหมถ้าเราบอกลูกค้าแบบนี้เขาจะเข้าใจแล้วก็เขาจะพยายามใช้คำศัพท์ง่ายๆสมควรพอให้เราแบบจับเอาคำศัพท์ได้แล้วก็เข้าใจได้บ้าง okay the last one last but not the least okay ถ้าเราอยากบอกว่าฉันไม่แน่ใจแต่ฉันสามารถหาคำตอบให้คุณได้เราไม่แน่ใจแต่เราจะไปหาคำตอบให้ได้ in English you just say I'm not sure but I can find out for you I'm not sure but I can find out for you ฉันไม่แน่ใจแต่ฉันสามารถหาคำตอบให้คุณได้ so that's it there you go so these are some of the common questions and sentences that you might get asked
or you need to say as a tour guide. Now let's move on to the next part. These sentences and questions are for the tourists. Okay ถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวส่วนมากเราใช้คำถามนี้ได้หรือถ้าเราเป็นมักคุเทศก์เราจะได้ยินคำถามนี้จากลูกค้าของเรานะคะ so เราไปดูกันเถอะ let's see what we have got here okay example we start with where เนาะ where is the คำนี้ where แปลว่าอยู่ที่ไหน ถ้าเราอยากทำสถานที่หรือถ้าลูกค้าอยากทำเรื่องสถานที่จำไว้ว่าคำว่า where แปลว่าที่ไหน so let's say for example the client asks you a question that goes like this where is the nearest bank from here Where is the nearest bank from here โอเคตอนนี้เราเข้าใจคำถามไหมคะเข้าใจยังไงจับเอาเนาะ where แปลว่าที่ไหน bank b a n k bank คือธนาคาร where แล้วก็ bank ถ้าเราไม่เข้าใจประโยชน์เต็มๆเราก็รู้ว่าที่ไหนแล้วก็ธนาคารแล้วก็เดาเอาว่าเขากำลังถามอยู่ว่าธนาคารอยู่ที่ไหนใช่ไหม but yes but if you know this word ถ้าเรารู้คำนี้มันจะช่วยมากขึ้นเนาะคำว่า nearest มันจะคำว่า near n e a r near nearest ไกลๆมากที่สุด Where is the nearest bank from here อันที่แบบอยู่ติดกับตัวเราธนาคารที่ไม่ไกลมากใช่ไหม Where is the nearest bank from here ถามว่าแถวๆนี้มีธนาคารไหมคะใกล้ๆกันเป็นแบบนั้นเนาะ Where is the nearest bank from here Okay next คำต่อไปใช้คำว่า how long how long how long คือคำถามที่เกี่ยวกับระยะเวลานะคะระยะเวลาแบบกี่เดือนกี่ปีกี่ชั่วโมงระยะเวลา so the question example the client asked how long has this museum has been here how long has this museum been here sorry how long has this museum been here how long ระยะเวลานาน museum คือพิพิธภัณฑ์อยู่นี่เขากำลังถามว่าพิพิธภัณฑ์นี้มันนานแค่ไหนแล้ว how long จับเอาเนาะคำศัพท์คือ how long แปลว่านานแค่ไหนมันไม่ใช่ยาวแค่ไหนนะคะจริงๆแล้ว how long นี่สามารถเป็นยาวแค่ไหนหรือนานแค่ไหนได้แต่เราก็ต้องเข้าใจคำถามมันไม่ได้ถามเรื่องแบบถึกนี้หรือlet's say เหยือกนี้มันยาวแค่ไหนผมนี้มันยาวแค่ไหนหรือต้นไม้นี้มันสูงแค่ไหนมันไม่ได้ทำแบบนั้นมันถามว่ามันเรื่องถ้าเป็นเรื่องวันที่เรื่องเดือนเรื่องปี how many years ก็ใช่เรื่องวันหมายความว่า how long นี้ระยะเวลานานแค่ไหน excuse me okay next question is where again no where are we headed now where are we headed now headed นี้แปลว่า going เอง where are we going to going
where are we going to เรากำลังจะไปไหนตอนนี้กำลังจะไปไหนตอนนี้กำลังไปไหนเราใช้คำว่า headed where are we headed now เรากำลังจะไปไหนมาจากคำว่า head ใช่ไหมหัวแต่ headed นี้เป็นคำศัพท์โดยเฉพาะนะมันไม่ใช่ไม่เกี่ยวว่าอดีตกงหัว no ไม่ใช่นะคะ headed แปลว่า going to นั่นเองกำลังจะไปไหน where are we headed now okay next easy question what time whatคืออะไร what คืออะไร time คือเวลา so what time does the museum opens what time does the museum closes แห่งนี้พิพิธภัณฑ์นี้ปิดกี่โมงเปิดกี่โมงใช่ open and close นั่นเอง okay next what else is there to do here what else is there to do here แปลว่า what else มีอะไรอีก ELSE อีกมีอะไรอีกทีนี้มีอะไรอีกที่เราสามารถทำได้ What else is there to do here example we have visited the museum already we went to the park we went to the mall and we visited some of the tourist attractions already so what else มีอะไรอีกเราไปที่นี่ที่นู่นแล้วมีอะไรอีกที่น่าสนใจไหมwhat else is there to do there ถ้าอยู่ได้ยินคำถามนี้จากลูกค้าแสดงว่าลูกค้ายังสนใจที่จะไปที่อื่นอยู่ Okay next whichเนาะ which the which is which restaurant do you recommend okay which restaurant do you recommend คำนี้ WHICH แปลว่าอันไหนนะคะอันไหนนี้ใช้เมื่อเรามีทางเลือกอย่างเช่นร้านอาหารแรกร้านอาหารที่2ร้านอาหารที่3ร้านอาหารที่4ระหว่าง4ร้านอาหารนี้อันไหนดีมากที่สุดหรืออันไหนที่เราต้องไป so เรามีทางเลือก we have options so we can only use this question when we have options which restaurant do you recommend แปลว่าแนะนำrecommend recommend recommend แปลว่าแนะนำ which restaurant do you recommend คุณแนะนำภัตตาคารอะไร restaurant เป็นภัตตาคารนะคะ okay next some of the tourists or clients might ask you this question are we allowed to take pictures are we allowed to take pictures ใช่เพราะว่าในการท่องเที่ยวใช่ไหมมันมีสถานที่ที่ไม่สามารถถ่ายรูปได้แล้วก็ลูกค้าอยากรู้ว่าที่นี่มันสามารถถ่ายรูปได้ป่ะso you will hear them asking you are we allowed to take pictures or are we allowed to take photographs กับ pictures same แปลว่ารูปถ่ายรูปเนาะ are we allowed คำนี้นะคะ allowed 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 แปลว่าอนุญาต are we allowed เราสามารถแห่งนี้อนุญาตถ่ายรูปหรือเปล่าโอเคคำนี้ what's that over there what's that over there คือนั่นคืออะไรนั่นที่นู่นคืออะไรลูกค้าถามว่านั่นที่นู่นคืออะไร what's that over there okay next where again but this one I think almost 90%, 95% of the tourists they would ask you this question where's the best place to buy souvenirs where's the best place to buy souvenirs คือของฝากเนาะของฝาก SOUVENIRS souvenirs
คือกงฝากนั่นเองทุกครั้งที่เราจะไปเที่ยวเราอยากซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆฝากกับเพื่อนๆหรือฝากกับครอบครัวที่บ้าน yes อันนั้นเรียกว่า souvenirs กงฝากโอเคสุดท้ายเนาะ last sentence and it's a question do you happen to have do you happen to have a first aid kit do you happen to have a first aid kit so this is very important like for emergency ถ้าเราฉุกเฉินใช่ไหมสถานการณ์ฉุกเฉินเราต้องการยาแก้แพ้หรืออักเสบเราต้องการแอลกอฮอล์เราต้องการล้างแผลรักษาใครสักคนที่ได้อุบัติเหตุระหว่างที่เรากำลังเดินทางเราอยากถามว่าคุณมียาฉุกเฉินหรือเปล่าคุณมีกระเป๋าฉุกเฉินไหมที่มียามีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการthey'll ask you do you happen to have a first aid kit คุณมีไหมโอเค so there you go นี่คือคำถามคำพูดที่เราน่าจะได้ยินจากนักท่องเที่ยวนะคะ so these are the most common sentences that you would hear from your clients okay so it helps if you understand so you can respond right away okay let's continue I have got here sample conversation between a tourist and a guide. I'm going to read this to you and then later on I will try to explain. It's a very short conversation. So I will read the tourist part first, then followed by the guides. Okay, here we go. Where are we heading next? Where are we heading next? We are heading to our second destination, Udon Thani Museum. We are heading to our second destination, Udon Thani Museum. How far is the museum from here? How far is the museum from here? It is just about 15 minutes from here. It is just about 15 minutes from here. I will read again, this time a little bit faster. I hope you can follow. Where are we heading next? Where are we heading next? We are heading to our second destination. We are heading to our second destination, Udon Thani Museum. How far is the museum from here? How far is the museum from here? It's just about 15 minutes from here. It's just about 15 minutes from here. So in this conversation, tourists ask, where are we heading next? จำคำนี้ไหม heading next คือเราต่อไปนี้เราจะไปไหน Tour guide บอกว่า we are heading to our second destination เรากำลังไปที่จุดหมายปลายทางที่สองของเรา อุดรธานี Museum พิพิธภัณฑ์อุดรธานีลูกค้าถามว่า how far is the museum from here how far มันไกลแค่ไหนหรอ the guest said it's just 15 minutes ไม่ไกลค่ะแค่15นาทีประมาณนั้นเราก็ถึงพิพิธภัณฑ์อุดรธานี so very easy right ง่ายมาก okay so now that you have learned the most common questions and you have a sample conversation already I think you're ready for a dialogue okay let's have our dialogue so this dialogue is a longer conversation between a tourist and a guide นะคะมันเป็นบทสนทนาจริงๆที่แบบยาวระหว่างพนักงานมัคคุเทศก์แล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ so what we're going to do here is the same thing I'm going to read the dialogue for you and I want you to follow I will try to read the dialogue slowly and yeah slowly so you can follow the facing เนาะก็
ที่เชอร์จะอ่านเป็นจังหวะให้เราอ่านตามได้แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงหลังจากที่ฉันอ่านทั้งหมดไปแล้ว I will explain it again อ่านแล้วก็ explain อธิบาย English and Thai สรุปเนาะ summarize everything okay are you ready okay so here's the dialogue I will start guide ฉันจะเริ่มกับ guide and then followed by tourist เนาะ I will read the guide's part and then the tourist part okay ready guide if you have any questions while we're going along please don't hesitate to ask if you have any questions while we're going along please don't hesitate to ask I have a question actually I have a question actually Sure what's that Sure what's that Where's the best place to have dinner around here Where's the best place to have dinner around here Well that's a tough question There are so many good restaurants My personal favorite is Spaghetti Alley. Well, that's a tough question. There are so many good restaurants. My personal favorite is Spaghetti Alley. How do we get there? How do we get there? I'll point out when we pass it. I'll point out when we pass it. It's going to come up on your right in few minutes. I'll point out when we pass it. It's going to come up on your right in a few minutes. My daughter wants to know if we're going to be passing any castles today. My daughter wants to know if we're going to be passing any castles today. Castles? No. I'm afraid all of the castles are farther into the city. We're going to be staying near the coast today. I can give you a map of the city, though. It shows where all of the castles are. อีกครั้งหนึ่งนะคะ Castles? No. I'm afraid all of the castles are farther into the city. We're going to be staying near the coast today. I can give you a map of the city though. It shows where all of the castles are. Sorry, I have another question. Sorry, I have another question. No problem. That's what I'm here for. No problem. That's what I'm here for. Are we allowed to take pictures once we get inside the museum? Are we allowed to take pictures once we get inside the museum? Oh, I'm glad you asked that. I forgot to mention that taking photographs inside the art gallery and the museum is prohibited. However, you can take pictures of the grounds and the outside of the buildings. The architecture is beautiful. อีกครั้งหนึ่งนะนี่มันยาว Oh, I'm glad you asked that. I forgot to mention that taking photographs inside the art gallery and the museum is prohibited. However,
you can take pictures of the grounds and the outside of the buildings. The architecture is beautiful. Oh, and what time will we be stopping for lunch? Oh, and what time will we be stopping for lunch? We'll break around noon and meet back at the bus at 12:45 sharp. We'll break around noon and meet back at the bus at 12:45 sharp. 12:45 is 1:45. Okay, I will read again one time, but this time I will read just once เนาะที่เชอจะอ่านอีกครั้งหนึ่งแต่อ่านครั้งเดียวโตๆกันเลยนะมักคุเทศก่อนแล้วก็นักท่องเที่ยวมักคุเทศนักท่องเที่ยวเนาะสลับกัน Okay, are you ready? Please follow. If you have any questions while we're going along, please don't hesitate to ask. I have a question actually. Sure, what's that? Where's the best place to have dinner around here? Well, that's a tough question. There are so many good restaurants. My personal favorite is Spaghetti Alley. How do you get there? How do we get there? I'll point out when we pass it. It's going to come up on your right in a few minutes. My daughter wants to know if we're going to be passing any castles today. Castles? No, I'm afraid all of the castles are farther into the city. We're going to be staying near the coast today. I can give you a map of the city though. It shows where all of the castles are. Sorry, I have another question. No problem. That's what I'm here for. Are we allowed to take pictures once we get inside the museum? Oh, I'm glad you asked that. I forgot to mention that taking photographs inside the art gallery and the museum is prohibited. However, you can take pictures of the grounds and the outside of the buildings. The architecture is beautiful. Oh, and what time will we be stopping for lunch? We'll break around noon and meet back at the bus at around 12:45 p.m. Okay, so that's the dialogue. Now I am going to explain. ขึ้นอะไรขึ้นตอนนี้ประโยคแรกเนาะของมัคคุเทศก์บอกว่า if you have any questions while we're going along please don't hesitate to ask ถ้าคุณมีคำถามระหว่างที่เราเดินทาง going along เดินทาง please don't hesitate to ask อย่ากลัวหรือhesitate อะไรเนาะ I know this word ถามเลยค่ะ if you have question just ask ถ้ามีคำถามถามเลยค่ะไม่ต้องอายไม่ต้องเกรงใจthis is the word hesitate แปลว่าเกรงใจอย่าเกรงใจถามเลยค่ะแล้วก็นักท่องเที่ยวบอกว่า I have a question actually ฉันมีคำถาม Sure what's that เนี่ยคำถามอะไรคะ Where's the best place to have dinner around here แถวๆนี้ที่ไหนดีที่สุดที่เราจะไปกินกันไปกินอาหารเย็นกันพนักงานบอกว่า That's a tough question คำถามที่ยากมากนะ There are so many good restaurants มันมีร้านอาหารเยอะมากทั้งนี้ My personal favorite is Spaghetti Alley แต่ฉันชอบร้านอาหาร Spaghetti Alley นี้ How do we get there เราไปถึงนั้นได้อย่างไรพนักงานบอกว่า I'll point out when we pass it เดี๋ยวฉันจะชี้นะ It's going to come up on your right in a few minutes มันจะอยู่ด้านขวาของคุณไม่กี่นาทีเราจะผ่านนั้นนักท่องเที่ยวบอกว่า My tourist wants to know if we're going to be passing any castles today ลูกฉันอยากรู้ว่าวันนี้ระหว่างที่เราเดินทางมาเราสามารถผ่าน
what's this ปราสาทแบบแห่งปราสาทได้ป่ะ Turgay says castles no I'm afraid all of the castles are farther into the city ปราสาทเหรอฉันกลัวว่าเราจะไม่ไปถึงนั่นเพราะว่ามันอยู่ครับมันอยู่ที่เมืองนะคะ We're going to be staying near the coast today วันนี้เราจะอยู่แถวทะเล I can give you a map of the city though แต่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะฉันสามารถให้พื้นที่กับคุณที่จะรู้ว่าปราสาทมันอยู่แถวๆไหนในเมือง Sorry I have another question excuse me ลูกนักท่องเที่ยวบอกว่าอ๋อขอโทษนะฉันมีคำถามอีกครั้งหนึ่ง No problem that's what I'm here for ไม่เป็นไรนะทำเลยนี่คือหน้าที่ของฉัน Are we allowed to take pictures once we get inside the museum ถ้าเราถึงที่พิพิธภัณฑ์แล้วเราสามารถถ่ายรูปได้หรือเปล่า Oh, I'm glad you asked that. I forgot to mention that taking photographs inside the art gallery and the museum is prohibited. ฉันขอบคุณที่คุณถามเรื่องนี้ I forgot to mention ฉันลืมไปว่าการถ่ายรูปข้างใน is prohibited เป็นสิ่งที่ห้ามเด็ดขาดเนาะห้ามถ่ายรูปข้างในแต่ว่า however you can take pictures of the grounds and the outside of the buildings the architecture is beautiful แต่ว่าคุณสามารถถ่ายรูปข้างนอกได้ไม่ถ่ายรูปปราสาทไม่ใช่ปราสาทถ่ายรูปพิพิธภัณฑ์ได้ถ่ายรูปที่ไหนก็ได้ข้างนอกนอกจากข้างใน Oh and what time will be stopping for lunch และเราจะกินข้าวเที่ยงตอนไหนมะกุเทศบอกว่า we'll break around noon and meet back at the bus at 12:45 sharp ประมาณเที่ยงค่ะประมาณเที่ยงแล้วก็พบกันอีกทีประมาณ45นาทีหลังจากเที่ยงประมาณ15นาทีก่อนบ่ายโมง Okay so that's our lesson for today I hope that you learned something I will be sending you a website wherein you need to answer a short test for lesson 7 that will be all for today. Thank you so much for joining me. Have a nice day. See you again next time. Bye bye.